Tere! Tänases Digitarga saates räägime me ekraanivabast päevast, mille on ellu kutsunud Püha Johannese kool. Ja meil on külas Liivika Simmul, kes on Püha Johannese kooli direktor ja selle päeva ja mõtte eestvedaja. Räägi meile, miks te seda teete ja mis on selle päeva mõte? Meile tundub, et aeg selleks on küps, et see valmidus on hästi kõrge ja sellist impulssi oma infotehnoloogilist elu kodus reguleerida vajavad paljud. Me näeme seda koolist ja me saame aru, et vanemad peavad siin oma jõud ühendama. Ja koolil on vastutus tegelikult olles kodult toetuse ootaja, vastutus ka kodusid toetada. Ja me ju teame, et lapsed väga sageli tulevad koju ja ütlevad, et teised kõik võivad või temal on rohkem lubatud. Seetõttu me kõigepealt palusime enda koolivanematelt sellist nii-öelda ühist kultuuri, ühiseid kokkuleppeid, kuidas digielu kodus reguleerida. Aga kuna see sai sellise positiivse vastukaja, siis me ikkagi tunneme, et siin väikesel Eestimaal me oleme kõik kõigiga seotud ja ütleme, usume, et sellest on abi, kui on see nii-öelda ühendav jõud. Aga kuidas te näete, kas see olukord on siis nii hull praegu, et miks te selle mõtteni olete jõudnud? Mida te ise näete koolis ja laste pealt, et mis moodi tehnoloogia neid mõjutab? Oma koolis tegelikult me oleme väga rahul. Meie koolis on olukord selles mõttes hästi, et ta ongi just nimelt reguleeritud. Meile telefone ei vahetunnis, aga üldse kooli ajal kooliterritooriumil lihtsalt niisama kasutamiseks ei ole lubatud. On tundides ja kindla õppe eesmärgiga nii telefonid kui arvutid. Ja me näeme seda, mida meile kõigile tegi üleskutse president, et inimene oleks masinast targem ja tugevam. See on tegelikult hästi oluline digipädevus, suuta ise juhtida enda ekraani elu, kuna mulle on vaja, mida mulle on vaja, kui palju on vaja. Et inimene valitseks selle üle, mitte siis see ekraan inimese üle. Ja seda me näeme enda lastelt. Nad tulevad kooli, neil on enne tunde vaba aeg, pärast tunde ja nad täidavad seal oma ülesandeid, olles rahulikud ja selged, just kui tehes oma tööd. Et selles mõttes me tegelikult peame ennast nagu heaks näiteks või õnnestunud selliseks keskkonnaks selles küsimuses ja see kohe lisab vastutuse. Aga miks me räägime just nimelt ekraanivabast päevast? Sellepärast, et kui me koolina soovime toetada lapsi, siis me teame, et see käib ju tegelikult üksnes eeskuju kaudu. Meie õpetajatena, aga kodus vanemad. Aga vanemad täiskasvanud inimene usub tegelikult ainult ühte. Ta usub oma isiklikku kogemust. Ja seetõttu me küll oleme kogunud välja terve hulga argumente, erinevaid teadusartikleid, mis ei ole ei hüsteerilised ega äärmuslikud. Oleme need toonud enda tervikliku hariduse fondi kodulehele. Aga miks me kampaania korras kutsume just nimelt ühte päeva nädalas? Mitte ainult see 22. september, vaid et inimene saaks kogemuse, kuivõrd teistsugune, kuivõrd ilus, kui palju sügavam ja rikkam on perekonna elu, kui seal on terve üks päev täiesti ekraanivaba. Ja seal on väga selged konkreetsed nõuanded, et ekraanide koht ei ole magamistuas, ekraanide koht ei ole enne ja pärast siis nii-öelda uneaega, sest uni on üks enim kahjustatud, aga inimesele väga vajalik. Et see on limiteeritud ja et vanem on kursis sellega, mida laps teeb. Ja mis see ikka tervislik aeg võiks olla, kas te oskate öelda? Sõltuvalt vanusest on see tõenäoliselt erinev, aga teie soovitus? Lapsed on erinevad, pered on erinevad ja nüüd vanusest lähtudes me tegelikult selleks ühikuks ei nimetaks üldse ööpäeva, vaid nädalat. Et kui seal on nii-öelda kindel päevatoos, siis seda juba ongi palju. Sellepärast, et siis sageli laps hakkab just nimelt seda vööndit, olgu ta siis tund või pool või kuidas kellelgi, ta hakkab just nimelt seda ootama. See hakkab motiveerima siis nii-öelda eelnevaid ja demotiveerima järgnevaid tegevusi. Et see ööpäevane ajaühik juba on palju.
aga ütleme, ekraani sõltuvus ohustab rohkem tüdrukuid just see tõttu, et poisid pigem mängivad ekraanide taga ja nad saavad aru, et see on mäng, et see ei ole päris elu. Aga kuna tüdrukute jaoks domineeriv tegevus on suhtlemine ja suhted, siis nende jaoks ei ole seal vahet, kas see toimub nii-öelda silmas silma, siin ja praegu või virtuaalsel kujul. Nende jaoks see sama tegevus, millest nad on niivõrd sõltuvad, kandub üle just kui üleminekuta. Ja seal on nad muidugi palju ohustatumad tüdrukutele omasele, kas passiivsele või otsesele agressioonile, depressioonile, ärevusele. Ja tegelikult jäävad seal vaiksemaks andmata vanematele märku, et nad rahuldavad seal tegelikult enda tunnustus ja tähelepanu vajadust. Mida Telia ise teeb, et me teeme ka tegelikult laste seas uuringut, et kõikides Telia riikides iga aasta siis nüüd juba mitmendat korda. Läheme lastega käest küsima, et mis on need asjad, mis neid internetis häirivad ja mida nad ise pakuksid lahendustena välja. Et tegelikult see on ka hästi huvitav tagasiside, mis me sealt saanud olema. Ja see sama poiste teema, mida te mainisite, et ka meie uuringutest tuli välja, et tegelikult poistel on just see mängimine põhiteema. Nad pigem ei taha, et vanemad sellesse sekkuksid ja teaksid, kui palju ja mida nad seal teevad. Ja tüdrukute puhul tuli välja see, et häirib eelkõige just see siuke mitte oodatud ebasobiv kontakti võtmine, et nad tegelikult on ja ikkagi üsna ohustatud nendest ebaadekvaatsetest pöördumistest, mida mingid täiskasvanud pahatahtlikult võivad nende suunas teha, aga tegelikult on ka see teadlikus päris suur. No, kindlasti sõltub koolist ka ja lastest, et nii palju, kui me oleme ise käinud koolides ja rääkinud lastega, siis positiivne on see, et nad on hästi teadlikud tegelikult riskidest. Ainuke asi, mis me teha saame, ongi sellest rääkida ja me oleme ka võtnud selle suuna, et kui Telia ise neid ekraane tegelikult ju inimestele pakub ja neid vahendeid, et siis me peame rääkima ka sellest, et mis on kõige selle kõrvalmõju, mis on need ohud, mida silmas pidada ja mis me ise ka oleme teinud, et Telia Safe näiteks on üks selline teenus, mille abil vanemad saavad ise piirata laste interneti kasutust. Nad saavad määrata, millistel lehtetel nad käivad, millistes appides nad käivad. Võib-olla on siis konkreetselt äppipõhised, lehepõhised piirangud peal. Noh, enne muidugi tuleks see lapsega kokku leppida, et eelkõige on see ikkagi siuke pereotsus, et me nii teeme. Ja saab ka distantsilt seda juhtida tegelikult. Oma töötajad ka kindlasti kutsume üles sellega ühinema kliente, kellel selleks vähegi võimalust on, et lihtsalt proovige ära, mis tunne see on, et keegi kindlasti ei taha minna tagasi eelmise sajandisse. Et eelkõige on ju ikkagi need ekraanid ja need nutivahendid meie elu hõlbustamiseks ja lihtsustamiseks ja tegelikult see maailm läbi need ekraanid on ju palju avaram, aga mingi piirini, eks ole. Et igal ühel tõenäoliselt on see piir erinev ja lihtsalt proovige ära, mis tunne see on. Et kui tervet päeva ei jaksa, et siis võib ju mingite osade kaupa seda teha. Aitäh, Liivika Simmul, meie saatesse tulemast ja järgmine Digitarga saade on juba järgmisel nädalal.